diriku yang setia, terima kasih kalian sudah berlangganan wifi dengan saya. Sebuah pesan yang ingin ku sampaikan untuk pelanggan-pelanggan yang suka ngutang. Katanya bulan depan dibayar 2, ternyata cuma dibayar 1. Ketika kalian diisolir malah gak dibayar. Atau lebih parah seperti saya, sudah nunggak 4 bulan, dipinjemin antena malah dijual. Sebenarnya kami para pejuang jaringan yang berada di pelosok Indonesia ini tidak pernah memaksa kalian untuk memasang wifi. Kami hanya menawarkan dan kemudian kalian pasang. Lalu kenapa kalian suka nunggak bayarannya? Kami pun sebenarnya sudah mengikuti inovasi tentang pembayaran seperti IndiHome dan teman-teman. Saya sudah